Hello, everybody. Good evening, good afternoon, good morning, wherever you're watching me from. It's your girl, Susan. You're welcome to my YouTube channel, Susan Herbal Tips, where I give you some medicinal plants and living a healthy lifestyle. My old subscribers, mwah, and my new subscribers, thank you for being part of this amazing family. And for those of you who never subscribe, what are you still waiting for? Subscription is free. The only thing you just need to do is to click on the subscription button. You put on the notification bell so that whenever I drop any of my video, you'll be among the first to see my video. Today, we want to talk about early signs of cervical cancer that you shouldn't ignore. Na wetin we wan talk about today. Researchers dem get am say before before, women dey die because of this sickness. A lot of women. But these days, the death rate, e don still reduce. Why? Because women, dem don dey notice am. Dem don dey see the signs. Dem don know the signs. So when dem dey see say some things like this, e dey happen, dem go come go meet doctor. Doctor go tell them. Una know say I dey always tell una for my channel, don't auto-diagnose, don't self-medicate. Just go and see your doctor. All these signs wey I wan give today, if you dey experience all these signs, go see doctor for scanning. E fit be say na cervical cancer, e fit be say no be cervical cancer, but all I just want us to do is to go and check. Number one for my list today na lower back pain. Yes, a lot of women dey suffer this thing, say lower back pain. Yes, this picture wey I dey show for screen. So if you dey feel pain for this position every time and the pain dey come, e no dey gree go, yes, go for checkup. Go and check. E fit be say no be even cervical cancer. E fit just be say na muscles, na something to do with a muscle pull or tear or any other thing, you know. But to come out of this deadly disease, make you go check to dey on the safer side. Then number two na leg pain. Yes, this part of leg wey I dey show so, if you dey feel pains for all this region of your leg, and you come still, you come dey feel that back pain, dem fit connect o, make you go check, make dem do the scan if na cervical cancer or no be cervical cancer. Number three for my list na pelvic. Yes, pelvic pain. This place wey I dey show for my screen so, na im be our pelvic region. Yes, if you dey feel pain for here, e mean say the tumor, that's the cancer, e don grow. Na im make the pain come dey come out from there. No be still wetin bad o. You can still go. They can still check it for you, scan it for you. It might just be ordinary PID, wey dem dey call am pelvic inflammatory disease. Yes, e fit still be say na cervical cancer. That is why it is good for you to check. Number four na loss of appetite. Yes, you go just dey, you no dey sick, nothing dey do you, but food no dey hungry you. Why that? Go and check. Why I dey lost appetite? Why food no dey hungry me? Go to your doctor. Dem go dey the best position to do the necessary test, to run the necessary test to tell you if it's a cervical cancer related symptoms. Na im be that. Then number five for my list na weight loss. Yes, that one dem go say is understandable. Person wey no dey eat, e fit dey lose weight. But if you come dey lose weight drastically like that, go and check. Why am I losing weight like this? Yes. Then number six na abnormal vaginal discharge. If una don see my video on abnormal discharge, una go understand this one wey I dey talk so, because a lot of discharge dey come out from our body. But when e go come dey smell, yes, and e come be like say e dey mix with blood, and e come be like say the kind thing wey dey come out from there, dem dey thick, you know, go and check. You don watch me reach this level, you never still share me out. Share me out, share the video. You might be helping someone down there wey be say e get all these symptoms for body, but e no know wetin dem mean, or they no even get the symptom. Once the video reach out to them, they will know what to watch out for against cervical cancer. Share me to your Facebook, share me to your WhatsApp, YouTube, on your community tab. Just share. You might be helping somebody. So another one can be longer and heavy period. Normally, our period no suppose pass from 3 days to 7 days if e too much. If e come pass there, e no too dey okay, no be wetin too right, but go and check. E fit just still be say na another thing cause am, something like fibroid. E fit still be say na this cervical cancer wey we dey talk about, so na im still cause am. But make me and you for no dey doubt, abi na this, abi no be this. That is why it's good we go and check what is wrong down there. Then pain during intercourse, yes, pain during kpaka kpoko. If the thing dey pain you well well pass the way you dey enjoy am, and maybe no be so e dey pain you before, go and check. E fit just be say na cyst dey there. E fit still be say na this cervical cancer. And after una don do this kpaka kpoko finish, you go come see say when you clean, small blood must come out. E fit be say na cervical cancer. E fit still be say no be cervical cancer, because some women wey dey use a contraceptive, dem dey experience this kind thing. E fit still be say na contraceptive wey dem dey use na im still cause am. But make you for no fall victim, go and check. Why am I bleeding after sex? Then another one na bleeding during menopause. You no dey menstruate again. All of a sudden, you go come still dey see blood. Yes, na that one dem dey call am red, red flag. Yes, red flag. Na dem dey call am medically. Wetin that word mean? Na make you run, make you go check why you dey see blood again after you don rule am out say menses e don finish. Na very dangerous situation be that. Yes, don't auto-diagnose. Just go and check, why am I bleeding? You know, another one can be bleeding between periods. Yes, maybe your menses don finish 4 days. Another 15 days again, you come see am. 30 days again, you come see am. No be say na bleed, no, na normal menses o, just stain in between menses. Before you see your next menses, you go stain between those days. No be wetin correct. Go and check. Bleeding between periods might be sign of cervical cancer, and e fit be say no be even sign of cervical cancer, but go and check. My brothers and my sisters, na here I for end this video today. Una know say I dey always dey talk am say health is wealth. Don't auto-diagnose, don't auto-medicate. Always seek for a medical advice. Guys, I see you all in my next video. Bye-bye.